Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Къарачайны бушуу кюнюне аталгъан бериуню башлайбыз. Ноябрны 2-си. Таулу джуртубузгъа уллу джарсыу келген кюн. Къарачайны бушуу кюню. Бютеу миллетибизни джуртундан сибирилиб, къум тюзлеге къуюлгъан къара кюню. Къышха хазырлана, эгин джыя, отун-суу джыйышдыра айланнган миллетни от джагъаларындан тютюн чыкъмай къалгъанды ноябрны 2-синде 43-чю джыл. Алай бла 14 джылны узагъына. Ол джыллада миллетибизге джетген къыйынлыкъны бюгюнлюкде сынагъан къой эсенг, аны юсюнден айтхан, сагъыннган да къыйынды. Эр кишиле къолларына сауут алыб, джуртларын джакълай тиширыула, сабийле да джуртну джауу деген джалгъан бедиш ат алыб, къачхы сууукълада тууар вагонлада белгисиз джолгъа атланнганлары къалай чексиз артыкълыкъды, къалай уллу зорлукъду. Бюгюнлюкде ётген заманны юсюнден кесибиз сынамагъан затны юсюнден айтабыз. Заман сотур этген джараланы ашландырабыз. Кесибиз кёрмеген затны адамларыбызны эсге тюшюрюулерине, документлеге таяна айтабыз. Кеслери ол къыйынлыкъланы сынагъанла уа джюрек ауруулу болгъандыла, тюзлюк болмагъанына кёбле джюреклери джарыла, джашаудан кетгендиле. Кёзге кёргюзген да къыйынды, алай болса да бир кесекчикге хар биригиз кесигизни бир салыгъыз аналаны, сабийлени, ол кёчюрюлген адамланы орунларына. Ауругъан адамларына суу берирге мадарлары болмай, джангы туугъан сабийчиклерини чылгъауларын ауушдурур хисаплары болмай, бир кереклиси болгъаннга вагонлада эшик-терезе ачылгъан джокъ, намыс бла согъулгъан къарачай тиширыула не бир къыйынлыкъла чекгендиле. Кимини анасы, кимини баласы ёлсе, тылпыуун чыгъарыб, джылауун этерге къоркъуб, къарауулла билселе, ёлюкню терезеден атыб иерикдиле дегенден, саулагъа къысылгъанча шаулагъа къысылыб, джыламукъларын джюреклеринде букъдуруб, къаллай къыйынлыкъны сынагъанды Къарачай. Зорлукъгъа бой салмагъан Къарачай, къыйынлыкъда бюгюлмеген Къарачай. Бюгюннгю бериуде кёчгюнчюлюкню кеслери сынагъан эки адамны эсге тюшюрюулерин эшитириксиз. Биринчи сёзню Счастливое элден «Халкъ окъууну айырмасы» деген белгини иеси, филолог, тюрколог Къоркъмазланы Джашкогъа беребиз. 1 ноябрь бек аламат ашхы кюн эди. Къарачайда учукъланды. Къарачай халкъ, уллусу да, гитчеси да, барысы да. Ол заманда сёлешген сёзлери да, Аллахдан тилеген муратлары да хорламай эди. Ма джауну хорласала, джашларына къайтсала деб, умутлары алай эди. Иги умутла бла 1 ноябрда барыбыз да джатдыкъ. Джукъладыкъ. Эртденбла эртденгиде, 2 ноябрда, танг джарыгъынчынга НКВД-ны аскерчилери келиб, терезелени, эшиклени къагъыб, дунияны сагъайтыб, бютеу халкъны бирден уятдыла. Келиб, не керек дегеннге, сизни ма быллай указ бла, сизни миллетигизни былайдан кёчюрелле, автоном областны да къуруталла, сиз башха джерге кетерге керексиз деб, джыйылыгъыз, сагъат джарым барды, андан сора заман джокъду, машинала келликле, джюклеб кетерикбиз деб, эки аякъны бир джукъгъа сугъуб, дыгалас этдирдиле. Эслеринде, тюшлеринде болмагъан бир уллу къыйынлыкъ юслерине аугъанда, Къарачай кёбюсюне, тиширыула эдиле, къазауат эр киши къауумну таракъ бла къырыб алгъанча алыб кетген эди. Малны бойнун тартаргъа эр киши табылмай эди элде. Бютеу элни джарсыуу, иши, неси да тиширыуланы бойларына тюшген эди. Энди аланы юсюне да юйню ара багъанасы аугъанча аууб, джангы къайгъы, кёчгюнчюлюк келди. Хар ким да билгенича дыгалас этиб, джыйыб кюрешди. Мени уллум Бурханатдин столну ящигин бери тартыб алды да, машинагъа тебреди. Сора солдатланы бири: «Муну неге алгъанса? Бу неге джарарыкъды?» — деб, къолундан алыб да къараса, анда солдат письмоланы, ючкюлчюклени бир джерге джоппу джыйылыб, халы бла къысылыб тургъанларын кёрдю. «Бу не затды?» «Бу атабызны письмолары». «Атагъыз къайда?» «Къазауатда». Сора джукъ да айтмайын, ящикни къарындашымы къолуна берди да, кеси баугъа атланды. Бауну эшигин ачханына эркеленнген теке аллына чыкъды. Тутду да текени бойнун тартды да машинагъа атды. Сизге азыкъгъа. О, нек этесе былай деп, командири хын этгенинде, бу красноармеецни юйдегиси да биле. Сора командир джукъ айтмады. Дагъыда салып барып кирди да юйге. Юйде эки гёген, бири джау, бири бал толуп. Эки гёгенни алып келип, машинагъа салды. Андан сора да бир мешок унну да салды. Тёшеклени, затны да джыйышдырыргъа болушду. Аны бла биз кетдик. Элде джылау, сыйыт алай уллу джокъ эди. Алай итле улуп, малла ёкюрюп тура эди. Биз бери энгишге кетгенден сора да келе эди аланы тауушлары ызыбыздан. Келгенликде, Джёгетей аягъында станциягъа келгенликде, темир джолну къатында къотардыла. Бизни аллыбызда кёпле къотарылып тура эдиле да, эшелон джюклене тура эди. Алайда къалабалыкъ бара эди, даулаша эди. Сылтауну кимни бир-биринден кёрюрге кюреше эдиле. Сизни кибикле ючюн барабыз, ма алай кесип, былай бандит ата алып деп, бир-бирлерине учханла да бар эди. Поездде уллу таплыкъ джокъ эди. Пульман вагонла, тёрт джанына тапчанла салынып, хар тапчан эки адамгъа. Ма бу сагъатда санагъан бла мен аны 200 адам бар эди деп айтама вагонну ичинде. Къалгъан вагонла да алай болур эди. Бизни вагонубуз поездни ортасында эди да, ортарагъында эди да. Ары баргъан хапар, бери баргъан хапар, барысы бизни юсюбюзден ёте эди. Аны себепли бизден бек хапарлы киши болмай эди кёчгюнчюледе. Эсимде болгъан зат. Сёз ючюн, Волганы юсюнден ётюп бара тургъанлай, бир тиширыуну къолундан сабийи ычхынып кетген. Кесин башына... Суугъа тюшюп кетген? Суугъа. Кёмюлюп, чырыгъы бар эди суугъа дери. Сабий, эмчекден айырылмагъан сабий. Тиширыу башын атаргъа изледи, иймедиле эр кишиле. Ол тиширыу баргъынчыгъа дери, не ашагъан, ичген болмай, джылап турду. Анда да бизден сора бир башха элге тюшген эди да, ёлген хапары чыкъгъан эди ол тиширыуну. Бир эркеклени бир къызлары поезд резко тартханлайына, нардан кетип, барып буржуйканы, темир печни, къызарып тургъан, эки къолларын кюйдюрген эсимде. Не айтайым, бизни бла бирге Къаракётланы Хыйса деп бар эди. Мен ол сагъатда адамланы айтыуларына кёре, анга къарап ойлайма, къарачай халкъда аныча билимли болмагъан киши. Университет имени Жданова, Ленинградда университетни отличногъа бошагъан. Ну, ала... Ненча джыл болгъан, къазауатда нек тюл эди? Ол сакъат эди башындан. Къазауатданмы къайтхан эди? Огъай, къазауатха бармагъан эди. Ол университетни бошагъан сагъатында, бошап келгенинде, оркестр алып, аллына къарагъан эди аны. Аллай билими, аллай ангысы болгъан джаш эди. Алай ишге джарашып ишлеп башлагъан сагъатында НКВД-ны ууу бла бош болмагъан джерде чурумла излеп, муну гымаргъа тебрегенлеринде, тели менек кибик этип, кесин алай бла башын алгъанды. Артда да кеси тели болуп къалгъанды. Бир къуру бизни вагонда тюйюл, бютеу поездде тамадала бла тылмачлыкъ джюрютгенди. Не керекли, не джарсыуну затын барысын да джарашдырып, айта билген ол болгъанды. Ну, бардыкъ биз, ма ол аманны кеминде, бу терс ишди, былай боллукъ тюйюлдю, бунга бир къараллыкъ болур деп, къартла кёз салыргъа. Сёз ючюн, вагонда Ёзденланы Кёккез деп бар эди. Суслов бла бирге крайкомда ишлеген, завотделом пропаганды болуп. Ол кёп сёлешмей эди, тынгылап келе эди. Бир кере къол мен соргъанларында, къадалып къалгъанларында, умут этмегиз, бу ёмюрлюк ишди. Алай бичилгенди бу иш. Ёмюрлюк иш. Сизни къалай джерде джашагъаныгъызны билемисиз? Билебиз. Андан ариу джер бармы эди дуния башында, кёргенмисиз? Огъай, вот ма аны ючюн. 46-чы джылда, 23-чю февралда, Къызыл Аскерни кюню, базар кюн. Джумри, сюйюмчю деп, Ким айтханын унутханма, анам тюшюмде кёргенме аны барысын да деп, сюйюмчюлерин да береди. Апанг келеди. Эки киши келелле, аскер кийимлери бла. Алып, талай адам да ызларындан тёгерекге алып, юйге да иймей. Сен меникин кёргенмисе, сен муну кёргенмисе, сен хапар, ол джюрек джарсыулары. Юйге кирдиле, биз гитчечикле терезе къатына къысылдыкъ. Уллула эшикге чыкъдыла. Адамла басынып, хар ким да кесине адам хапар сорады да. Сора экиси да бирча бир ыйыкъ бола, олтуруп туралла. А мен атамы сразу таныгъан эдим. Бери бу джанында олтургъан джёнгери эди. А бу джанындагъы мени атам. Къарагъанындан да белгили эди. Сынагъан эте эди. Къайсы бар, къайсы джокъ деп. Сабийлери джокъ. Бир кере Махамет Али келеди. Атамы келгенине. Махамет Али совхозну башлап, энди бир 15 километр, андан джаяу келеди. Къоркъмазланы Махамет Али. Ол къазауатны ауурлугъун сынагъан джашланы бири эди. Аллах джаннет этсин. Сора келди, ол шышаны да салды, адет алай эди ол сагъатда. Сора джыйылдыла, ол шыша къымылдагъан джерге ол фронтовикни чакъырып алгъанла, брат-сват деп. Ашау-ичиу башланды. Сора бири, не эсе, Махамет Али геринди. «Как ты воевал, когда ты бандит?» Сора бир подполковник чыны бла, бир орус джаш. «Что ты сказал?» деп узалып, столну башына узалып, джелкесинден тутуп, джагъасындан бери тартып алды. «Ты воевал с ними? Ты как воевал?» «А я воевал с ними. Надёжнее нет человека. Со мной воевал Канаматов». Ага. Когда мы брали Симферополь, нас было пятеро, и он командир разведроты. С нами шестым. Все мы там почти легли. И он был ранен, и я был ранен. Всем по звёздочке, а ему медаль за отвагу. «Идёт сюда», деп, табанны бери къустап эди. Ну, ишге джарашды, атам, бизникиле кёп турмай эдиле ишсиз. Къапхаташ деп бар эди, Къазахстанда джер. Ары малланы сюрюп бара тургъанлайына, къазакълы бир къунаджинни урлагъан. Иш этип, урлап тургъанла. Сора атам салып баргъанды да, къазакълыны атдан бери тартып алып, ууадых этген. «Бусагъатдан келтир. Экини алдыкъмы, бусагъатдан келтирмесенг», деп. Келтирип, къунаджинни ызына салды. Андан сора тохтап къалды ол адет. Ма аллай бир къыйынлыкъ кёргенбиз. Аллах энди ол къыйынлыкъланы кишилеге сынатмасын, Джашко. Бюгюннгю тёлюлеге не айтыргъа боллукъса? Къаргъышда джаугъа, дуниягъа джаулукъ этип айланнганлагъа. Ма бюгюн бир-бирине къайтышдырып, дунияны бир-бирине юсдюрюп айланнганла. Ма ол бизге къыйынлыкъ джетдиргенле, ол аякъ тюпде къала къалгъан эселе, аладан кем болмай, аладан хоншу болсунла. А алгъышда уа Аллах бизге къалгъанла сукъланырча насып берип тургъан. Энтда ол насыпдан айырмасын. А ол насыпдан къалай айырыллыкъ тюйюлдю? Къалай айырыллыкъ тюйюлбюз? Урунуу. Баш кёлтюрмейин урунургъа керекди. Джерде да, илмуда да, культурада да. Дунияны башында джаныбызны бир джары салып, джаныбызны ачып, биринчиле барыргъа керекбиз иги ишледе. Ортабызда осал ёсгенлени тюзетирге керекбиз. Аллахдан да борчду тюзюн айтыргъа. Тюзюн этерге, тюз джолгъа барыргъа. Ол борчду Аллахдан. Энтда къайтарып айтама. Ол соруллукъ борчду. Сен хоншунг бла, тийренг бла къалай эдинг? Сен онгсузгъа къалай эдинг? Сен урунууда къалай эдинг? Ма ол сорулгъан тепде бараса. Гуду, урунуу, урлау къалыргъа керекди. Унутулургъа керекди. Бизни эртте ата-бабаларыбыз аланла, аланы юсюнден Никифор Василаки айтхан сёзюнден айтайым. Если ты обратишь внимание на доблесть их в бою, то ни во что не поставишь мириады их врагу. Сен быланы къазауатда ёткюрлюклерин кёрсенг, Быланы мириад, учу-къыйыры болмагъан джауларына капек бла бериб джюрюйсе. Ма ол къурушча къадама халкъны, къралны не зат чачханды, не зат хорлаб атханды. Къанлы. Бир-бири бла къанлы уруш этиб, бир-бири бла къан юлюш джюрютюб, къанын алама, дерт алгъан. Ма ол келтиргенди къарыусузлукъгъа, что Асхакъ Тимур ойнай-ойнай хорлаб кетерча. Бирикмеклик болмагъаны себебли. Бир болайыкъ, биригейик. Мени аманыма кел да, мени бетимден айт. Мен сеннге айтханда, сен да тынгыла, сен да ангыла. Ангыламасакъ, ангылатыргъа, уже башха джол бла ангылатыргъа джашауда мадар барды. Ол керек тюйюлдю. Ма ол мадарны кюрешгенле бизге тагъаргъа, къралыбызны кючюне, байлыгъына къызыныб, джутланыб, джаулукъ излеб. Биригирге керекбиз. Бирикмеклик, урунуу, Аллахха ийнанмакълыкъ, тюзюн тутмакълыкъ. Ма олду бизни джолубуз. Аллах болушсун умметибизге. Сау бол. Энди Къумуш элде джашагъан Огъурлу амманы Халкёчланы Зухраны эсге тюшюрюуюне тынгылайыкъ. Анга тынгылай, аллай джигит къызларыбызны болумлулукъларындан сакъланнганды миллетибиз деген оюмгъа келликсиз сёзсюз да. Зухраны тирилиги кёб затха джарагъанды, кёб адамгъа болушханды къыйын джыллада. Сабий кёргенин унутмаз дегенлей, 10 джыл болгъан къызчыкъ кёзю бла кёргенин айтады. Зухра, туура кёчюрюрге келген сагъатларындан не зат эсингдеди? Туура кёчген сагъатыбызда эртденберти турабыз да, анам сют тарта турады машина бла юйде. Алты сабий, атам аскерде, атам аскерге кетген сагъатда гитчебиз анамы къарнында къалады. Биз алты болабыз, атам кетгенден сора къалай бир 6-7 айдан туугъан болады. Къарт анам да бирге бизге болады. Анам сют тарта турады машина бла, кирип келелле шкоклары бла бирле. «А ну-ка, забирайте, собирайте, собирайте», — дейди да. Сора анам: «Не дейсиз, не болгъанды?» — дейди. Сора атамы карты къабыргъада тагъылып турады. Сора: «Не дейсиз?» — дейме, «Мени атам аскерде». Къарт анам джылайды: «Мени джашым аскерде, мен кетерик тюлме», — дейди. Сора алалла да атамы картына къарайла, ой дейле. Анам сют тарта турады да, ол сют башдан да береди алагъа. Ол бышлакъ бла гырджынны да ашайла да, къабалла ол адамла. Сора: «Джыйыгъыз, хайдагъыз, хапчюгюгюзню кёчген этебиз сизни», — дейди. «Мен джукъгъа барлыкъ тюлме», — дейди къарт анам. «Джашым аскерде, джукъгъа барлыкъ. Биз да джети сабийбиз. Эм уллу менме. Менден гитче алты бардыла. Къалайгъа барлыкъбыз?» — десек, «Хайдагъыз, хайда, хайда», — дейдиле. Бир затланы атдыла, тюзюуле бар эди, нартюх тюзюуле, аланы да машинагъа атдыла. Кесибиз да джабышдыкъ бир затланы. 2 сагъатха, 2 сагъатха не джыяргъа? Ол 2 сагъатха «Хайдагъыз, хайдагъыз», — элле машинагъа атдыла, къычырыкъ-сейир этдиле. Сора анам: «Аллах ючюн, къойланы эшиклерин бир ачайым, ийнеклени эшиклерин бир ачайым», — деп, баугъа чыгъып, аланы эшиклерин бери-бери ачады. Анам а, къарт анам а джылайды: «Мен джашымы къоюп кетерик тюлме, джашым аскерде», — дейди да, биз да джылайбыз. Ол джети сабий, къарт анам, кесим анам, олтурдукъ да Черкесиягъа келтирдиле. Черкесиягъа келгенлей бизге... Ол студебеккерле бла келтирген? Хы, ма ала бла. Ол важныйге джетерибизге, ой Аллах, ма бюгюн да алайгъа джетсем, тёппеме дери къалтырайды. Алайгъа джетерибизге машинаны тёрт чархы дёрге айланып тура эди. Бир машинаны, бир да къабыргъадан алып, къабыргъасындан. Аладан бир тиширыу къычырыкъ этеди: «Мени атам да ёлгенди, къочхар да ёлгенди, анам да ёлгенди, бир тохтагъыз», — дейди да. Тохтатыргъа унамайла. Ма ол адамны башы ма былай-былай бара эди, бизден бир джашны. Башы кетген эди да, былай юзюлюп, аякъла джюрюп бара эдиле, баш кетгенликге. Аллах берди, ма ол джашны бирлери да ма алай бир джанында, ол да ёлюп, ол да тыпырдай. Экиси да машинаны тюбюнде къалгъанла, дейди, машинаны ол тёрт чархы дёрге айланнган эди да, тёрт чархы дёрге айланып эди. Ол юйдегиде джети адамдан бир джангыз къычыргъан бар эди. Сау, менден сора киши къалмады деп. Машинаны тюбюнде ол, энди аланы тёрт чархыны тюбюнде кёзюнге бир кёргюз. Ол эки машина бир-бирине ургъан болгъан? Экисин ургъан элле да, эки машина бир-бирине ургъан эди да, бу баш тюбюне айланып къалгъан, бир къабыргъасы бла къалгъан эди. Ол къабыргъасындагъыла бири анда ёлген эди, бири мында ёлген эди, ол машинаны тюбюндегиле уа къалгъан элле алай. Алай къалып кетген болур эди. Къычырыкъ-сыйыт, бир адам тохтатыргъа унамай эди, ол былай тутуп келгенле уа, тохтатхан этерге. Алайда мени эгеччигим ол тыпырдай тургъанын кёреди да, анамы бойнуна къатышады да, мандан аязымагъанлай ёлюп кетди. Ары джетерибиз. Джюрегине кирип. Джюрегине кирди да, мандан аязымагъанлай: «Анне ызыбыздан келеди, анне ызыбыздан келеди», — дейди, ол аякъларыны джюрюгенин кёрген эди. Алайда, ама ол эки машина, эки юйден бир адам къалгъан эди. Ол эки юйден. Ала барды, ма бюгюн да кёзюмде туралла ала. Артда эшитмедим мен, кимле болгъандыла ала? Джандарла элле. Тюз хоншуларыбыз элле ала бизни. Ол сагъатда келген эди аскерден, бир буту да сакъат болуп, аскерден ол сагъатда келген эди ол киши. Андан эсе анда къалгъан эди харип. Ма ол киши андан келген, джандарланы эшитсе деп, юйдегиси да бир къарнашы эди, эки машина бир-бирине ма былай ургъан элле да. Айтама да, Ма былай 4 сагъатда ма былай ёрге айланып, аны ичинде, тёртюсю да аны ичинде ёлдюле деп къычырыкъ эте эди. Ол бир машинада ура, ол чартлап кетген эди да. Аланы ууахтылары мында джуртда къалыргъа буюрулгъан да, Азиягъа буюрулмай. Энди ол къыйынлыкъла бир адамгъа да келмесин. Ол затны Аллах сен кёргюзмегин. Эшитген да этмейик, кёрген да этмейик. Ма олту да бек керле бла бизни ишкесге. Келтирдиле да, ма былай эшикни ачдыла да, ары-ары, ары-бери вагонлагъа. Вагонлагъа, ма былай ары-ары теберип, машинаны артын тиреп, эшикни, эшикге. Сора былай къойланы бир аталла. Юйдегигиз бир вагоннга тюшгенмиди, юйдегигиз? Тюшген эдик, юйдегибиз бла кесибиз бир вагоннга тюшген эдик. Сора былай къойланы тутуп бир аталла вагоннга, ма алай. Джелкелеринден, джелкелеринден. Ма бизни, «А ну-ка, не уходи, а ну-ка, не уходи», деселе, къысылып, къысылып. Сора анам да бизни, «Къайда болдугъуз, не болдугъуз?» деп, ол къарт анам да къычырыкъ этип, ма былай бир джерчикге къысылгъан эди да, ма алай барып тура эдик джолда да. Ашагъан, ичген, эй, бизни вагонда бир къатын тюшеди да. Я Аллах, сен кёрген затны айтама, ма былай сюерге тюшгенлейине, поезд андан тебиреп къалды да, ма былай белинден эки этип атып кетди. Къалды алайда. Экинчи кирелле да, мында бир запах барды, бир ийис барды дейди, кёзюм кёргенди аны да. Ма былай кирди да, орундукъ тюбюне салып ёлюкню, къоркъуп, орундукъ тюбюне салып келе эдиле поездде. Хурзукчу джаш эди, таныгъан да эте эди, артда айтырла хапарын. Ма алайдан алдыла да, тартып бери алып, Аллах, бир ма алай сау джашайыкъ барыбыз да. Ма бу эки къол бла эки аягъы бла тутдула да, ма бу кёлге атып ийдиле. Ананы джюрегине кирип, алайда биз да къычырыкъ этип, тохтап тургъан эдик. 3 кюнню да тутхан эдиле алайда. Поездге къуяргъа, суугъа къуяргъа деген эдиле да. Волга сууну юсюнде. Волга сууну, ма алайда, ма ол Волга айтылгъанды да. Ма алайда эдик биз Волгада. Ол джашны да ары атдыла. Биз да алайда 3 кюн турдукъ да, огъай, энди эркинлик болду, кетерге делле да, кетдик. Ол баргъаныбызда кече ортада тюшдюк поездден. Къалагъа тюшген эдигиз? Фрунзеде, Фрунзеде, Новотроицкийде сакзаводну къатына тюшдюк. Къалагъа тюшгенигизни да биле болмаз эдигиз ол сагъатда, не? Сора не билейик эдик, ол сагъатда артда билген эдик. Бизни элтип тюшюрдюле да, былай тюшген джерибизде, «Цыгане приехали, цыгане приехали», деп бизге алай айтдыла. Сора анам Къуран окъуй эди да, анам Къуран окъуй эди, кюн орта намаз болду, энди Къуранымы бир окъуюм дегенде, ол къыргъызла, «Муслимане, муслимане», деп, андан сора бизге былай ариу къарагъан эдиле. Эшиги, терезеси джокъ эди, ма бу юйчюкге атдыла да, алайгъа да кырпычла салдыла, эшикге да бир затла салдыла да, мында бир талай бир турдукъ. Айтама да, сора мен баргъанлайыма, «Атам, бизни былай-былай кёчюрдюле, бизге бу къыйынлыкъ джетди», дейме да, адресин билеме да, Чкаловская область, город Торсык, Локуматый строй, 332, 4, ма аны полностью азбар айтдым да. Азбар айтдым, ма, атам аскер, 41-чи джыл кетгенди атам аскерге, ма андан бери 11 адреси турады былайымда. Сора атам эрлай командирге тилеп, «Джети сабийим, юйдегим кёчюп келгендиле, мени бир кезекчикге барып келгейигиз», деп тилейди да, атамы эки адам да келип, къол салып келген болур эдиле. Ачха келтирди да, ол ачхагъа ийнек алды да, бизге къутурдукъ. Ийнек да, биз да бир юйчюкде тура эдик. Ол сагъатда къазауат бошалгъанмы эди? Ол сагъатда бошалмагъанды, артда бошалгъан. Ачха баш къайдан тапхан? Алайда Чкаловскийде ишлеген джерде командирге ариу айтып, барып тютюн келтирип, орус къатыннга 10 стакан сатса, бир стаканын орус къатыннга берип, къалгъанын кесине алып тургъанды атам. Менча болмагъанды атам, башха тип болгъанды. Махорка дейди, аллай алып келип, аны сатдырып, алай сатып джыйгъан эди ачха. Алай сау джашайыкъ барыбыз да, ма былай белине къысып алып келген эди 10 000 сом ачханы. Ма бюгюн да кёзюмде турады, бары да биле эдиле. Анга турдукъ да, ийнек алдыкъ, пиченчик да алды да кетди ызына. Кетгенден сора къазауат тохтады да, эрлай къайтып келип къалды атам. Не аламат эсе да, биз кёрген къыйынлыкъны мындан ары муслиман кёрмесин. Къум тюзлеге тюшдюгюз. Ол къум тюзлеге тюшдюк да, тюшгенлейибизге, къонакъ, опока къазаргъа барасыз, хар юйден бирер адам, экишер адам дейле да, Аллах, бир носилканы кётюрсем, бутларым къалтырай эди. Къыш анда ишлете эдиле да, джаз а сора чюгюндюр. Энди сен звеновод бол, хайда, чюгюндюрде ишлериксе, сенден неме джокъду дейле да, звеновод этдиле, не этерге болмайын, ишлемей амалыбыз джокъ, чюгюндюр ишледик. Ма былайыбызгъа дери батып, кетменле бла суу салып, тюртдени джетмесе, штрафовать этип, комендант а хар айда къол салып бара эди. Хар кюнде бир адам ёле эди ачдан. Айтама да, къабырлагъа алып барып, бирин басдырабыз да, бир сабийни. Эртденбла къарагъан эдик да, ол сабийни итле талап тура эди. Андан ананы джюрегине кирди да, ол сабийчигин алай кёргенде, кусок-кусок болуп, алай ашап тура эдиле аны. Ананы джюрегине кирди да, ол ана да оруннга тюшдю, ол ана да ёлдю, ма ол сабийле да ачдан ёлдюле. Ата да аскерде. Ма ол джети сабий, ма бюгюнча джюрегимде, ма энди да джыларым келеди. Ма ол джети сабий да ёлдюле ачдан, ма ол ана да ёлдю ачдан. Орус къабырлагъа бир ёлюкню элтип басдырдыла да, орусладан арба тилеп, ат тилеп, элтип басдырдыла да. Сора ол орус къатынла чыгъарып, бизге «Цыгане не надо» деп, къабырындан атхан этдиле. Атханларында советге бардыкъ. Барыбыз да, мен да бардым. Барсакъ, «Откуда я знаю, идите в район», деди да къойду. Районнга бардыкъ джаяулай, джылап. Бизни биледи, «А вы бандиты», дейди ол да. Сора, «Откуда знаете, что мы бандиты?» дейбиз биз. Сора, «А зачем вас сюда выслали?» дейле. Сюйюшдюк, не этерик эдик. Сора бир башха джерге кирдик да, ол къагъыт берди председательге. «Дайте им место для похорон», деп. Ма ол сёзчюкню джазып, аны да мени къолума берди. Алып келдик да, председательге аны бердик. Аны бергенликде бир джерчикни берди. Ма былайгъа бастырыгъыз ёлгенлеригизни, дейле да. Алайчыгъын бегитирге кюрешдик, кими чюй алды, кими балта алды да, былай тёгерегин бегитдиле да. Анда ёлген, анда ачдан ёлгенни да келтирип алайда асырай элле, мында ёлгенни да алайда асырай элле. Ма ол джерчикге бастыра элле. Кетип тебирегеннге тёгерегин бегитип, итле чыгъарып ашап бара элле адамланы. Къарыулары джетип, терен да терен къазаргъа, неме, къыш эди, буз эди. Кюрегинг, кетменинг болмаса, къарыу джетмесе, адам ачдан ёлюп бара элле, ачдан ёле элле дуния. Мындан ары Аллах сизге да саулукъ берсин, Зухра амма. Бир тюени сырты бла минг тюе суу ичер дегенлей, кёп адамгъа миллетибизде джарап да тургъансыз, киши джуртлада. Энди ата джуртугъузда саулугъугъуз бла, юйдегигиз бла кёп джашагъыз. Сау болугъуз. Биз кёрген къыйынлыкъны энди ёсген тёлю кёрмесин. Я Аллах, ол къыйынлыкъла къайтып келмесинле. Амин, Аллах. Джаш тёлюбюз къууанч бла айлансынла, чырмаусуз джашасынла, эсен айлансынла. Ол къыйынлыкъланы джумла муслиман да, гяуур да кёрмесин ол къыйынлыкъланы. Нечик болгъанды быллай кюнюбюз? Бу соруума бармыды джууап? Неге этилгенди бу артыкълыкъ зат? Мен ангыламай сорама бир зат. Къартла этдиле бир уллу палахны, огъесе сабийле буздула кърал затны. Мен ангыламай сорама бир затны, неге излегенле быллай бир аманлыкъны? Мен ангыламай сорама бир затны, Къасай улуму этди уялтыр затны, огъесе Багъатыр улуму къралны сатды? Итлеге джокъ эт къарт ана, бала, сюрюп джыйдыла мал вагонлагъа, ючюнчю ыйыкъгъа элтип къуйдула, халкъымдан беш этип бири ёлген эд джолда. 14 джылны уа турдукъ тышында, таулагъа ие болуп башхала. Микоян шахар болгъанды башха, аты да башха, кеси да башха. Ненча анала къалдыла баласыз, ненча балала къалдыла анасыз. Ненча къарнашла къалдыла эгечсиз, ненча эгечле къалдыла сюйгенсиз, ненча къызыбыз чыкъдыла эрге, разы болмайын башха миллетге. Ненча акълубуз къалдыла къалакъсыз, энтда туралла ала дууасыз. Халкъым къайтхан эд сюйген таулагъа, къартла джылайла джатып ташлагъа. Кёпле кетдиле, сизге термиле, къарт джурт теберди Архыз ёзеннге. Кенг, джумушакъ болсун джатхан джеригиз, зарауатлыкъда ёлгенлерибиз. 2 ноябрь къалсын ёмюрге, муну Унутдурлукъ къыйынлыкъ Аллах бермесин бизге. Сиз «Къарачайны бушуу кюнюне» аталгъан бериуге тынгыладыгъыз. Аны редактору Къоркъмазланы Салима, звукорежиссёру Къобанланы Ансар. Эсен болугъуз. Энди быллай джарсыуланы бир адам да сынамасын.